Centang duo, tapi ndak juo baco. Sapuruak ko bana ko lah den agak eh. Di-chat iko ndak nyo baleh. Di-chat iko ndak aktif. Eh, alah. Baa lah aka lai kah. Kok inyo nak bacewek juo. Ndak ado nan namuah awak deh. Eh. Ha, cubo ko acik dulunyo. Ko baa ko lah agak eh. Ado nyo dek kawan nan patang ciek mah. Nah, lai centang duo lah. Kok lai nyo baleh lah kah. Deh. Indak pulo deh. Sok maongeh-ongeh lo gaya bagai. Ndak ka iyo den campak. Napek ko bako lai ko mah. Bang Firman. Bang Firman. Bang Firman. Yo. Eh, ang, Dek. Salah. Tu dah, salamo ko ndak ado cewek jan nan namuah dah. Itulah deh, Bang. Lai den cari-cari jo di Facebook bagai, di Instagram bagai, yo. Tak ado nan namuah tu, Bang. Baa caliak tu, Bang, eh. Ha, lai den chat-chat nyo, nyo cuek se den, Bang. Baa lah aka, Bang, dari tadi nyo nak bini jo. Iko WA ndak pakai profil lah. Tu tak jaleh lah urang. Madai. Tu, antah bencong, mana manchat lagi ni? Tu tak jaleh dah. Oh, iyo, yo. Itu jadi profil dah, dah. Agiah profil foto lo. Jan busuang lah. Ko sia urang lah. Abang ko sia lah. Jaleh dah abang ko. Nan maitam putiah Solok tu abang ko mah. Jaleh dah. Ah, kini dek tu urang dah. Ampai cari karteh ka salai. Ah, aia samangkok, angkek siko. Den calian jodoh ang tu. Oh, bisa ang tu, Bang? Oh, di abang ko. Ah, ndak bisa. Ampai cari lo. Carilah. Jadi, jadi, Bang, jadi, Bang. Capek deh. Alah. Aia ma ambiak deh? Aia lah dipilih dapua kecek Bang tadi. Oh, aia nan dalam galon? Iyo. Ha, lain ma nah. Nyo aia, aia bamalam. Oh, aia bamalam tu lah. Aia bamalam lah, aia lah, Jang. Oh. Ko nampak sia jodoh dalam mana? Ko aia sumua ni dak muah? Dak muah dah. Tu kan aia tanah. Oh, kan bamalam lah, Bang, dah. Oh, lah 5 malam lah, lah abih 10 malam lah. Iyo, yo. Nyo samalam dek awak ka rumah kan dah. Oh, iyo. Ha, tu lah sarek kan. Tu ah, guno karateh tu, Bang. Itu gulung. Ha. Anyo jodoh anak. Eh, iyo, nak minta den tarawang dulu. Den tarawang dulu, den caliak di karateh ko nak. Ha, nyo beko kalua di karateh ko namo nak. Oh. Ha, den caliak lah. Ha, lai dah, Bang. Ayo, Bang. Lai. Ambiak tio gadang ti. Di pos ado nimbau guru dah, Bang. Oh, iyo, main bola dah? Ah, iyo, eh. Ah, dia, Bang. Anyak, anyak. Okey. Ni lah makak dah. Makak nak? Dah. Iyo lah bisa dah, Bang. Ya, anyak, Bang, tu. Eh, iyo, Bang, dia, Bang. Mangecek nak? Ndak. Ah, tu ah, caliak dah, tu ah. Tu ah, tu jodoh tu ah. Tu ah, tu ah, namo tu ah. Iyo, Bang. Tu ah, baco lah, tu ah. Tu nan ka jodoh lah, tu ah. Oh. Unik namo, Bang. Ha, sia namo urang tu ah? Piak Maruah. Ha, Piak Maruah tu jodoh lah. Piak Maruah. Ha. Ko ang baok karateh ko beko deh. Ha, ko ah. Iyo, mah. Ko ang dalam saminggu ko, dalam 7 ari, ha, ang harus basobok jo padusi nan banamo Piak Rawah lah. Oh, itu lah, Bang. Ah, kalau lewat 7 ari, nyo anguih. Eh, eh. Kok anguih tu dah, di dah, dah, dia babini dah. Ah, ambo leko ang cari. Ang cari padusi nan banamo itu deh. Deh. Jangko 7 ari. 7 ari, paliang lamo lah. Paliang lamo 7 ari ang harus basobok jo nyo. Kalau ndak anguih, eh? Ah, ndak anguih, yo, pailah lai. Ah, deh, Bang. Makasih banyak, Bang, eh. Ah, deh. Onde, iyo kan babini juo dek mantiak lah. Wah, habis jodoh den lagi dek Bang Firman. Tu namo. Ha, iyo kan den cari dalam 7 ari ni, dak di den ni kah. Piak Maruah, Piak Maruah. Aduh, iyo ka bini juo den tiak lah. Ko namo bini dah, Piak Maruah. Eh, Piak Maruah. Hoi! Baru-baru ha ko, siko lu. Eh, Bang. Iyo, ruah dari tadi ko. Siko lalu. Bantuak kacang babi ciek jalan nampak mah. Iko, Bang, ah. Ha. Ado maliek dari pek Bang Firman tadi. Ha, tu? Agiah den karateh den tulisan Piak Maruah. Iko cewek yang ungkek den keceknyo. Ah, cubo caliak. Iko, ah. Iko namo cewek lah? Eh, namo cewek. Oh, iyo, Bang. Lah tahun bara kini ko? 2022 kini mah. Sajak bilo ado Piak Maruah ko namo urang lai? Yang ado kini tu Santi, Dewi, Mary, Clara. Piak Maruah ko lah ado urang lai ko, zaman Firaun alun pakai popok urang namo ko lai ko. Mande tampek si Firman batanyo. Eh, nyo itu lo, Bang, keceknyo syaratnyo, dalam 7 hari ko harus basobok cewek ko, nan banamo cewek, cewek nan banamo mereko ko. Ah, itulah. Kalau nak picayo ang, ang kan paliaro jo bodoh tu, bisuak kalau lah gadang, tek lai do iko, kabau ang cari. Ang paliaro kabau nak bodoh ang paliaro dah. Sajak bilo Piak Maruah nak ado urang lai ko dah? Yang ado kok Santi, Mary dibuek siko ado urang lai ko mah. Kalau iko agak ragu nah, kalau nak picayo ang, awak buktian kini ko ah. Ah, jadi, Bang. Nah, caliak dang deh. Si Firman keceknyo dukun nak, pandai mambuek-buek model ko. Aden pandai mailangnyo ko, ko mah. Kalau iko ndak ka jodoh ang deh, ko nak ado urangnyo ko den deh. Kalau ndak cayo ang, ah, den cubo deh, jo api-api ko ilang sado den ko mah. Ka buktian. Ha. Ko namo Piak Maruah, beko Piak Ilang namo den agiah ko mah. Ha, lai ang deh. Iko pandai-pandai si Firman sajo ko nyo ko. Aden bisa mailang ko sado den ko mah. Kalau ko nak jodoh ang ko doh, lai dang deh, den baka. Nak pakai tawa-tawa ge den lah. Ha, nampak dang? Ilang, ang lah diotak dek si Firman, nak ado ge iko cak lah ko doh. Nak ilangnyo, lai nak mambayia ka nyo tadi ko, kalau iyo ang mambayia ka nyo lah kanai aluang dek si Firman kini ko mah. Eh, lah ilang calon bini den, Bang, ah. Eh, alah. Eh, ande, ya. Lah ilang calon bini den. Den kurang. Karajo si Firman lah, ketek kaluanyo juo, untuang anak ni mintak piti tadi. Aduh, aduh. Ba tarang masuak ka apo tadi? Indak. Ah.